ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō kiate koe, tuku ke mau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻosinga ʻo e taʻu. Fakafetaʻi ʻemau laumālie kiate koe, ʻoku mahino kiate kimautolu mei hoʻo folofola, ʻoku ʻikai ko haʻamau taau, pe ko ha lelei ʻemau fakafeangai, pe ko haʻamau māʻoniʻoni. Ka ko e anga mokomoko pē ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te ke finangalo ke mau ʻauha, ka ke mau aʻusia e fakatomala, tafoki ʻo tui kiate koe. Telia naʻa hoko e mate ki heʻemau moʻui, pea hoko mai hoʻo fakamaau ke fai homau fakahalaia. Ke fakafetaʻi, mau laumālie, mau toe aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Mau kole, tokoni mai muʻa ʻOtua, lilingi mai muʻa Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa mo e kovi kotoa pē ʻo homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakahoko pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau maʻu palu. Fakahoko ʻetau polokalama makehe ko eni, ko e polokalama ʻo e ʻaho fakaʻosi taʻu. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e naʻe tuku ke tau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻosinga ʻo e taʻu. Fai mai ʻetau fononga he taʻu ni, kamataʻanga he taʻu ʻo tau tuʻu eni he ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Ko hai naʻa ne ʻamanaki? Tafe vaitafe ʻo mate, lahi pē fiemoʻui. Fakafetaʻi kuo tuku ʻe he ʻOtua e faingamālie mo e monū ʻo taimi ke tau ʻinasi ai he ʻaho fakaʻosinga ʻo e taʻu. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū e polokalama ni ki he ngaahi fakaʻosi taʻu kotoa pē ʻoku fai. Maʻa kimoutolu e kau malanga, mou teuteu e ngaahi malanga ki he ʻaho ni. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga ʻi he polokalama ko eni ki he ngaahi fakaʻosi taʻu ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. ʻOku ʻi ai e fakaʻosi taʻu ʻe ono talanoa ki ai e Tohi Tapu. Pea ko e ʻuluaki fakaʻosi taʻu, ko e ʻaho ko ē naʻe mahino ai kuo ʻosi e lōmaki, kuo mōmoa e fonua, kuo maha e vai. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Sēnesi vahe 8, pea ko e veesi 13, ʻoku pehē: Pea faifai, pea ʻi hono 601 taʻu, ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e ʻuluaki māhina, kuo mātuʻu ʻa e vai ʻi he fonua. Pea tatala ʻe Noa e ʻato ʻo e ʻaʻake ʻo ne fakasio, pea tā kuo mātuʻu ʻa e funga kelekele. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Naʻa nau toki hifo kinautolu ʻi hono ua e māhina, he ʻaho hono 27. Ka ko e ʻaho ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e māhina. ʻA e ʻuluaki ʻaho ia ʻo e taʻu foʻou. Tau pehē ko e kamataʻanga ia e taʻu foʻou. Pea te tau ui e fakaʻosi taʻu ko eni ʻo Noa ko e fakaʻosi ʻo e houhau ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻa kuo ʻosi. Kuo maha e vai, kuo mātuʻu e fonua, kuo toe fakafoki mai e fakatupu foʻou ʻo māmani. Kuo fakaʻauha e angahala, ʻa ē naʻe tupu ai e houhau ʻo e ʻOtua ki he funga ʻo e fonua. Kāinga, ko ʻetau moʻui, koeʻuhi ko kitautolu, talamai ʻe Tēvita he Saame 51, fanauʻi pē kitautolu ko e meʻa angahala. Pea tā ʻoku fanauʻi pē ʻetau moʻui ʻatautolu ʻoku fakatau ki mala. Pea tau nofo ai pē, talanoa ʻa Paula ʻia ʻEfesō vahe 2, ko e fānau ʻo e houhau. Ka tau fakafetaʻi, ko e ʻaho fakaʻosi taʻu, tonu ke ne fakamanatu kiate kitautolu ko e ʻaho, naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fakaʻosi ai e houhau ʻo e ʻOtua he kuonga ʻo Noa. Houhau e ʻOtua naʻe toka ki māmani koeʻuhi naʻe ʻafio mai e ʻOtua ko e filioʻi kotoa pē, mo e fakakaukau kotoa pē, mo e ngaahi oʻi kotoa pē he loto e tangata, ko e koto angahala pē. Pea talamai naʻe fakatomala e ʻOtua heʻene ngaohi kitautolu. ʻOku ʻikai ke pehē ko ʻene fakatomala pē naʻe ʻi ai ha kovi naʻa ne fai, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga e fakatomala e ʻOtua he taimi ʻoku talanoa ai e Tohi Tapu ki he fakatomala e ʻOtua, ko e hiki hono finangalo. Hono finangalo mei heʻene ʻofa he tangata, ki hono finangalo ʻe taha pē, ʻi hono ʻū finangalo pē ke ne fai ʻene fakamaau totonu. Koeʻuhi he ko e angahala e tangata. ʻA ia, ko hono ʻuhinga pē, maliu pē ko ʻene tafoki mei hono ʻulungaanga ʻe taha. Ko hono ʻulungaanga ko ē, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha angahala e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ko e māʻoniʻoni pē hotau ʻOtua, ko e Laumālie. Ko ia, ko e lōmaki, ko e ʻuluaki fakaʻosi taʻu, ko e fakaʻosi ʻo e houhau e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tonu ke fakaʻilongaʻi he ʻaho fakaʻosi taʻu, tau fakamanatu kiate kitautolu ʻa e houhau hotau ʻOtua kiate kitautolu. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga, sio ki hoʻo moʻui ʻaho ni, tau laka eni ki he taʻu foʻou, he taʻu ka he ʻaho pongipongi na, taʻu foʻou pē. Hā e ngaahi meʻa hoʻo moʻui ʻoku ke ʻilo ʻoku fakatupu houhau ki he ʻOtua? Hā e ngaahi meʻa ʻi hoʻo moʻui ʻoku ke nofo pē ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe? He talamai he Tohi Tapu, tau lava pē ʻo sio ki he kovi ʻoku tau fai. Hoko muʻa e ʻaho fakaʻosi ko eni ko e ʻaho fakaʻosi ia ʻo e houhau ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ka ke kamata foʻou. Hangē ko e talanoa ko eni, e talanoa ʻo Noa, kuo mātuʻu e vai, kuo maha e vai ʻo e houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Mo e meʻa kāinga, fakamanatu mai pē he fakaʻosi houhau ko ē ʻo e lōmaki, he fakaʻosi taʻu ko ē ʻo e lōmaki. Mo e fakamanatu mai pē kiate kitautolu ʻa e ʻaho ʻo e kolosi. Ko e ʻaho ē naʻe fakaʻosi fakaʻaufuli e houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. He ko Sīsū Kalaisi ko e meʻa fakatupu ia ʻo e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Meʻa fakangata ia ʻo e houhau ʻa e ʻOtua, kae fakatupu ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku mahuʻinga mo kitautolu pē ke sio ʻetau moʻui. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻetau moʻui, e ngaahi angahala ʻoku tau moʻunga, ʻoku tau ʻilo pē pe ko e hā. Kaihaʻa, pe ko e loi, pau ke kau he faitoʻo, fakatau faitoʻo konatapu, pe ha ngaahi meʻa pehē ʻi hoʻo moʻui. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e ʻaho fakaʻosi taʻu ke tau pehē, te ke fakangata e houhau ʻa e ʻOtua kiate koe he ʻaho ni, te ke kole ki he ʻOtua ke kamata foʻou muʻa hoʻo moʻui ʻapongipongi. Fakangata ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, e ngaahi angahala ʻoku ke faʻa moʻuangofua ki ai. Ko hono ua, fakaʻosi taʻu hono ua, ko ʻIsipite ia. ʻA ia ko e fakaʻosi pōpula. Tau pehē ko e fakaʻosi taʻu ko ia, ko e fakaʻosi pōpula ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Fanongo mai kau lau atu e veesi, ko ʻEkisoto vahe 12 eni, veesi 41 ki he 42. Pea he ʻosi ʻa e taʻu ʻe 430, he ʻaho pē ko ia, naʻe ʻalu atu mei ʻIsipite ʻa e ngaahi matatau ʻo Sihova, ko e pō ia ke mātuʻaki tauhi kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ʻomi kinautolu mei ʻIsipite. Ko e pō eni ʻa Sihova, ke mātuʻaki tauhi ʻe he haʻa ʻIsileli kotoa ʻo lauiʻi toʻutangata. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ʻosi e taʻu ʻe 430, manatuʻi ko e meʻa foki naʻe folofola ki ai e ʻOtua kia ʻĒpalahame ʻia Sēnesi vahe 15, ʻi heʻene palōmesi ange ko ē kia ʻĒpalahame ʻe ʻoʻona e fonua. ʻA ia kāinga, ko e meʻa ʻoku toutou lea ki ai e polokalama ko eni, ko e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Ko e fonua ko eni ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni, ko e fonua ia ʻo kinautolu. ʻE pango he ʻaho ni ʻoku ōmai kau Palesitaine mo e kau ʻAlepea, kau Mosilemi, ʻo fakafekiki he fonua. Ka kuo ʻosi eni mei he taʻu eni ʻe 4000 hono foaki e fonua ko ia maʻa ʻĒpalahame ʻe he ʻOtua, ʻene palōmesi naʻa ne fai kia ʻĒpalahame. Ka naʻa ne talaange kia ʻĒpalahame ʻi heʻene palōmesi ko ia, ʻe nofo pōpula ho hako taʻu ʻe 400 ʻi ha fonua muli, ka te u hāʻele atu ʻo fakahaofi mai kinautolu, pea te u ʻomai kinautolu. Koeʻuhi kae lava ke kakato ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki he angahala ʻa e kakai naʻa nau nofo he fonua. Mou meaʻi pē ko e kakai ʻe fitu naʻa nau nofo he fonua, ko Heti, haʻa Hevi, haʻa Heti, Siepusi, mo fē fua. Matakali ko ē naʻe ui ko e kau Kēnani. Naʻa nau nofoʻi e fonua ko eni. Ko e fonua eni naʻe fuakava ki ai e ʻOtua ʻe ʻoange ia maʻa ʻĒpalahame mo hono hako ʻo taʻengata. Ko e fonua ʻoku nofo ai ʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau hūfia e melino ʻa Selusalema, tau kole ki he ʻOtua ke fakaikuna e feingatau ʻa ʻIsileli, ʻoku fiemaʻu maʻu pē au ia ke fanongo ki he ko hai ʻamipasitoa Tonga ko ē ʻoku ngāue ki UN, ʻoku tonu ke tuʻu ʻo poupou. Sio, fanga kiʻi fonua pē ko eni Pasifiki ko Fisi mo fē fua, faʻa ʻasi ko e poupou ki ʻIsileli, tonu ke kau ʻa Tonga ai. He ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli ko tautolu. Ka ko e, naʻa nau nofo pōpula he ʻosi e taʻu ʻe 430. Talamai ʻe he tohi ko eni ʻa Mōsese. Pea ko e pō leva ko ia, naʻe mātuʻaki tauhi ai kia Sihova ko e pō leʻo, ko e pō ʻe mātuʻaki tauhi ʻe he haʻa ʻIsileli kotoa, ko e pō ʻo e fakatauʻatāina, ko e pō fakaʻosi ʻo e pōpula. Kāinga, ko e hā e ngaahi meʻa hoʻo moʻui ʻoku ke pōpula ki ai? Ko e ʻuhinga e ngaahi meʻa ko e ifi tapaka, hangē ko e inu kava mālohi, ko e faitoʻo konatapu. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke pōpula ki ai? Pea naʻa mo e faʻa kai. Naʻa ko e tokotaha ko ē ʻoku ke tāmateʻi pē koe ho sino ʻaki hoʻo pōpula ki he kai. Tonu ke hoko e fakaʻosi taʻu ko eni ko e fakaʻosi pōpula, kole ki he ʻOtua ke ne mahi fakalaumālie ke lava ia ʻaki ho ivi pē, ʻoku ke pehē pē koe he ʻaho ni tuku hoʻo ifi tapaka, pe ko e tuku hoʻo inu kava mālohi, pe ko e tuku hoʻo faitoʻo konatapu, ʻikai te ke lava koe, ka te ke kole ki he ʻOtua, hangē pē ko ʻIsileli, ke ne hanga ʻo ʻomai ha ivi fakalaumālie ke vete ange hoʻo pōpula ki he ngaahi meʻa ko eni. Pe ko e hā e pōpula, naʻa mo e feʻauaki. Ko e kakai ʻoku nau pōpula ki he meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga ʻenau pōpula ʻoku ʻikai ke nau toe ongoʻi ʻe nautolu te nau lava ʻo tuku e meʻa ko ia. Mou sio, ka ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga foki, ʻikai ke ongoʻi ʻikai te ke toe lava tuku, koeʻuhi ʻoku ke kei falala ki ho ivi mo ho poto ʻoʻou. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u poleʻi koe he fakaʻosi taʻu ko eni ke fakaʻosi ʻa hoʻo pōpula. Koeʻuhi he ko e meʻa ko ē naʻe tuku ko ē ki, naʻe tukuange, taʻu ʻe 400 tupu ko eni naʻe nofo pōpula ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi kae tukuange ke kakato e angahala ʻa e kakai naʻa nau. ʻOku totonu ke kakato e ngaahi meʻa ko ia hoʻo moʻui. Totonu ke ke ongoʻi kuo ʻosi te ke maumau koe ka kei hoko atu. Ko e ngaahi fakapōpula ko ē ʻo e moʻui. Pea naʻa mo ngāue pē. Ko e kakai ʻoku nau pōpula ki he ngāue, ʻi he lau nautolu tuku e ngāue. Pe ko e pōpula ke ʻalu ki he ngoueʻanga, pe ko e aʻu ki he Sāpate, pe ke te ke lava tukuange. Totonu ke ke hanga fakaʻosi hoʻo pōpula ko ia. Hoko muʻa e fakaʻosi taʻu ko eni ko e fakaʻilongaʻi ʻo e fakaʻosi pōpula. Hono tolu, ʻo toafa. ʻA ia ko e talanoa eni ʻa Siosiua vahe 5, pea ko e veesi 10 ki he 12. ʻOku pehē, pea ko e pongipongi hili ʻa e Pāsova naʻa nau kamata kai ʻa e taʻu ʻo e fonua, ko e ngaahi keke taʻelēvani mo e meʻa tunu. ʻIo, he ʻaho leva ko ia, pea ʻi he pongipongi hili ʻenau kai ʻa e taʻu ʻo e fonua naʻe tuku ʻa e mana pea talu ai pē. Pea naʻe ʻikai ke toe maʻu ʻe haʻa ʻIsileli ha mana ka naʻa nau kai ʻa e fua ʻo Kēnani ʻi he taʻu ko ē. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē. ʻA ia, ko e pongipongi ia hili e Pāsova, manatuʻi ko e Pāsova naʻe tuʻutuʻuni ko e kamataʻanga ia ʻo e ngaahi māhina ko ē ʻo ʻIsileli. Ko e kamataʻanga ʻenau taʻu. Naʻe lau ai, ko e kamataʻanga foʻou ia ʻenau moʻui, ko e Pāsova, ko e huhuʻi kinautolu ʻaki e toto ʻo e Lami. Pea pehē pē mo ʻetau moʻui kāinga, heʻikai ke lava ke kamata foʻou pē koe ʻa ko e pehē te ke tuku hoʻo inu kava mālohi, pe ko e tuku hoʻo ifi tapaka, te ke kamata foʻou koe ʻi hoʻo pehē, ʻEiki Sīsū, hāʻele mai muʻa ʻo liliu ʻeku moʻui kamata he ʻaho ni. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni kiate au ke liliu kava ʻeku moʻui. Sio, ko e fakakaukau ia ʻo e Pāsova hono ʻomi kiate kitautolu. Ko e Pāsova, ko e kātoanga ia naʻe liliu kava ai, pea fakangata ai e pōpula ko ē ʻo ʻIsileli. Kae kehe, ko e ʻosi eni ʻenau fai e Pāsova, heʻenau aʻu ki he fonua, pea talamai leva, naʻe kamata leva meia ʻenau kai mei he fonua. Naʻe ngata leva e meʻakai ʻo toafa, fakaʻosi e meʻakai ʻo toafa, ka nau kai mei he mahu ʻo e fonua naʻe ʻave kinautolu ki ai ʻe he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne palōmesi ange ki heʻenau ngaahi kui. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e fakaʻosi taʻu, ko e fakaʻosi ia e fononga e nofo he tuʻunga ʻoku lau ki ai e himi. Ko e fononga foki toafa tangi eni, masiva he fiemālie, fonu he ilifia, tau ʻalu ai mo tau, fekuki mo ni fili lahi, ko e talanoa e punake ke, tanga ko e nofo ʻi toafa. Ka ko e ʻaho fakaʻosi taʻu ko eni ko ē naʻa nau fakaʻosi ʻenau kai e mana ʻo toafa, ka nau kamata ke kai mei he fonua. Ko e ʻaho fakafoʻou, ko e ʻaho ia kamata foʻou ʻenau moʻui. Ko e pongipongi ia hili ʻenau Pāsova ko ē heʻenau aʻu ʻo e taʻu ʻe 40 ʻenau fononga ko ē ʻi toafa. Ko e ʻaho fakaʻosi ia ʻo toafa, ka nau kamata ke kai ke. ʻE kāinga, ko e fakaʻamu ke poleʻi kitautolu. Pe ʻoku ke ʻilo pau, kapau te ke mate he ʻaho ni te ke ʻalu ki hēvani. Ko e hā e makatuʻunga ʻoku ke ʻilo pau ai? Talamai eni ko e tuʻu atu ko ʻenau tali ʻa Sīsū. Naʻa ke tali ʻa Sīsū, naʻe haʻu ʻa Sīsū kiate koe. He ko hono moʻoni ia ko e foʻi ngāue ʻoku ke fai ʻe koe. Sio, pe ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai ko Sīsū. Kapau ko e fakafalala ho fakapapauʻi kuo ke kai mei he tāpuaki e fonua e talaʻofa, koeʻuhi ko haʻo ngāue. ʻE ʻikai pē te ke fakapapauʻi ia ʻe koe. Ko e meʻa foki malanga e kau faifekau tokolahi pehē, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu fakapapauʻi tokua. Tau toki mate pē pea toki ʻilo. Ko e kakai ʻoku ʻalu ki heli. ʻOku fanongo he lau e kau faifekau ko e mahino kiate koe ʻoku nau ʻalu ki heli. Koeʻuhi ʻoku totonu ke ke lau pē ko e fakapapauʻi heni ʻoʻou e fonua. Ko e meʻa ia. Tau lau pē Tohi Tapu, talamai e kau ikuna ko ē ʻoku nau haʻu ki he langi, Fakahā vahe 7, tuʻu e fuʻu kakai ko ē he langi, nau talamai kiate kitautolu, naʻe fō homau kofu fakaineine taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ʻikai ngata ai, naʻa mau fou he ʻū mamahi lahi. ʻŪ fakatanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻaluʻalu fiemālie pē ʻo aʻu ki he fonua. ʻOku lea ʻaki ʻe Paula ʻi he Ngāue vahe 14, kuo pau ke tau fou he ʻū mamahi lahi, koeʻuhi ke tau aʻusia ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e fuʻu kakai ko e ikuna, ko e ivi ʻo e Lami, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Talamai ʻe Fakahā vahe 22 kiate kitautolu, monūʻia ʻa e kakai kuo fō honau kofu, fō he taʻataʻa. Koeʻuhi he te nau maʻu e totonu ke nau hū he matapā ki he kolo, pea te nau kai mei he ʻakau ʻo e moʻui. Kuo fō ho kofu fakaineine taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ke kole ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne fakamolemole hoʻo ngaahi angahala pea ne fufulu mo koe ke maʻa, ʻoku ʻikai te ke toe loto koe ke ʻasi ha meʻi angahala ʻi hoʻo moʻui. ʻA ia, talamai, naʻe talamai kiate au, ʻosi tafoki ki he lotu, ʻoku ou kei tukuakiʻi pē ia he kakai ki heʻene ngaahi ngāue kovi naʻe fai. ʻOku ou talaange kapau moʻoni kuo ke maʻu e fakamolemole ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai te ke toe tokanga koe ki ai. Te ke tala pē koe ki he kakai, ʻio moʻoni ʻaupito, ko ʻeku moʻui ia he kuohili. Kuo fakafoʻou he ʻEiki ʻeku moʻui he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko au eni ia he kuohili, ko au eni ia ʻo Kalaisi. ʻOku fai ʻe Kalaisi ʻeku moʻui ʻi he ʻaho ni. Pea kuo ne ʻosi fakamolemole ʻeku ngaahi angahala. Pea naʻe ngaahi meʻa naʻa ku fai kuo hili. Fakamaʻa, fakaʻaufuli pea ko hono moʻoni, kuo u fehiʻa ʻaupito. ʻA ia ko e meʻa, ko e ongo ia ʻa e tokotaha Kalisitiane. Tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko hono ʻEiki, ne ʻiloʻi ʻoku fehiʻa pē ke toe hā ha angahala ʻi heʻene moʻui. Pea ʻoku ne kole ki he ʻEiki ke mai muʻa ke tāmateʻi ngaahi angahala kotoa pē ʻoku kei ʻasi ʻi heʻene moʻui. Sio, ko e fakaʻosi ʻa e toafa. Ka tau kamata ke tau kai he monū ʻo e fonua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ke tau ʻilo pau kuo tau aʻusia e fonua. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko Sīsū kuo ne pekia. ʻAve ai ko Sīsū, fanongo ki he talanoa, ʻoku ʻikai ko koe. ʻOku ʻikai ko Sīsū kuo ne pekia, sio kia Sīsū. Ko e lau ia ko ē ʻa Hepelū vahe 12, ke tau sio fakamamaʻu kia Sīsū, ko hotau takimuʻa, ko hotau fakaaʻu mo fakahaohaoa ʻo ʻetau tui. Ko ia ʻoku ne takimuʻa ʻave kitautolu ki langi, ko Sīsū kuo ne pekia. ʻAve ai ʻeku hia, ko e meʻa pē te u tuʻunganaki. Kapau ʻe hoko mai fakamaau ʻi he pō ni, pe ko ʻapongipongi, pe kapau te u mate he ʻaho ni, pe ko ʻapongipongi, tuʻu he ʻao e fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua, ʻoku tala mai ʻe Hepelū, tau mate tā tuʻo taha pē, ka hili ia ko e fakamaau pē, ko ʻetau mate, tau tuʻu he fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa te u tuʻunganaki moʻui ai? Ko Sīsū kuo ne pekia. ʻAve ai, ko e faifekau, ko e ngaahi lelei, mālō pē fai ngaahi meʻa ia ko ia. Ko e ʻuhinga ke fakaʻikaiʻi ngaahi meʻa ko ia. Ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke fakamoʻoni kinautolu ke tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ko Sīsū kuo ne pekia. Ko ia ia ʻoku tau ʻilo pau ai, ʻoku tau maʻu e fonua, pea ʻoku tau kamata pē heni ʻetau ʻinasi he ngaahi lelei ʻo e fonua ko ia, ʻoku teʻeki ai ke tau aʻusia ʻe kitautolu. Ko e fakaʻosi taʻu hono fā, ko e temipale ko ʻIsikeli. ʻIsikeli vahe 40 ia, pea ko e veesi ʻuluaki pea ʻoku pehē e talanoa. ʻI hono 25 taʻu ʻo ʻemau nofo pōpula, ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu. Hoko atu hono 10 ʻo e māhina, hono 14 ia ʻo e taʻu. Ka ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko ia, taʻu ʻe 25 ʻenau nofo pōpula ʻi Pāpilone, taʻe ha ʻamanaki. Manatuʻi ko e ʻaho ko ē naʻa nau nofo pōpula ʻi ʻIsipite, naʻe fekau atu ʻe he ʻOtua ia ʻa Mōsese. Naʻa nau haʻu ai ki he fonua, naʻe ʻi ai pē ngaahi taimi naʻa nau fai angahala, pea ʻave kinautolu ʻe he ʻOtua, tekaki kinautolu ʻo nau pōpula ko honau ngaahi fili. Ka naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua ha kau fakamaau ke fakahaofi kinautolu mei honau ngaahi fili. Hiki mei ai ki he kuonga ngaahi tuʻi, ko ʻenau ngaahi tuʻi, hangē ko Tēvita, ko e kau taki tau ē naʻa nau taki ʻenau ngaahi tau. Ka ʻoku ʻikai ke toe ha tuʻi, ʻo nau ko eni ki Pāpilone, ʻoku ʻikai ke toe ha fakamaau, ʻoku ʻikai ke toe ha fakamoʻui, ʻoku ʻikai ke toe ha tuʻi ia. Naʻa nau nofo he tūkunga ʻe taʻe ha ʻamanaki. Ko honau ʻamanakiʻanga, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Tēvita, ʻe ʻi ai e hako ʻe haʻu mei hono manava, te ne fokotuʻu hono taloni, pea tuʻu hono taloni ʻo taʻengata. Ko ʻenau palōmesi, ke nau ʻilo nautolu pe hoko fakaefē e meʻa ko ia. He naʻe ʻosi fakangata e fale ʻo Tēvita, ko e tuʻi fakamuimui ko ē naʻe tāmateʻi ʻe he tuʻi Pāpilone ko Setekaia, pea fakaʻauha hono ngaahi foha, kuihi hono mata pea ʻalu pē ʻo mate ʻi Pāpilone. Ka ko e kamataʻanga ko eni ʻIsikeli 40, tala mai, taʻu ʻe 25 ʻenau nofo pōpula, kamataʻanga ʻo e taʻu ko ia, naʻe hā ai e vīsone, ko e vīsone eni ʻo e fakatupu foʻou. ʻOku talanoa ʻIsikeli ia ko e temipale. ʻIsikeli vahe 40 ki he 48. Pea ko e kakai ʻoku nau nofo ʻamanaki tokua ʻe toe langa e temipale hono tolu ʻi Selusalema. ʻIkai toe ʻi ai ha temipale. Ko hono ʻuhinga ko e temipale hono tolu ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAho ko ē naʻe tuʻu ai Sīsū Kalaisi ko ē he temipale ʻo Hēlota. Sione vahe 2 pea ne pehē, holoki e temipale ni pea te u toe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho ʻe tolu. ʻOku ʻuhinga Sīsū he ko ia ʻa e temipale ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻuhinga e temipale, ko e fetaulakiʻanga ia, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e tangata mo e ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi, ko ʻImanuela ē, ko e ʻOtua ia ʻiate kitautolu. Ko Sīsū Kalaisi ko e temipale, ko hotau fetaulakiʻanga ia mo e ʻOtua. Manatuʻi ʻene lea ko ē naʻe fai ko ē kia Filipe, Filipe, teʻeki ai koā te ke mātā, kuo ʻosi mamata kiate au, kuo ʻosi siofia ia ʻa e Tamai. Koeʻuhi ko Sīsū e temipale, pea te u holoki e fale tapu ko eni, pea te u toe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho ʻe tolu, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki heʻene pekia. Taimi ko ē naʻe toe tuʻu ai Sīsū Kalaisi, ko e temipale hono tolu ia, ko e temipale ʻuhinga naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli, ka ʻoku sio ʻa ʻIsikeli ia ʻi he fakatupu foʻou. Sio ko e fakaʻosi ʻenau nofo taʻeʻamanaki, hanga ʻe he ʻOtua ʻoange kia ʻIsikeli e vīsone ko eni ʻe ʻi ai e ʻaho, ʻe ʻi ai e fakatupu foʻou, ʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻo nofo mo hono kakai. Pea toe vahevahe foʻou te nau toe maʻu tofiʻa he fonua ko ia. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli, ʻIsikeli vahe 40. Ko e ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻe Sione ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻi he fonua, fonua foʻou. Sio ki he vaitafe, ko e tafe vahe 47, tuʻu hono ngaahi ongo kauvai e ʻakau ʻo e moʻui, ko e meʻa faitoʻo hono lau. Vaitafe naʻe sio ki ai ʻa ʻIsikeli, sio ʻa Sione ko e vaitafe ia ʻoku tafe mei he kolo tapu ko eni Selusalema foʻou, tau ʻamanaki ki ai, ko e fakatupu foʻou ia, ko e langi foʻou mo e fonua foʻou. ʻA ia, ko e fakaʻosi taʻu ko eni talanoa ki ai ʻa ʻIsikeli, ko e fakaʻosi ʻo e taʻehaʻamanaki. Kāinga, tau nofo maʻu pē tautolu he tūkunga taʻehaʻamanaki taimi kotoa pē, tau masiva. Pea tau kumi maʻu pē tautolu ha faingamālie ke maʻu ai haʻatau paʻanga mo ha faingamālie ke tau ʻiloa ai, tau vivili maʻu pē ngaahi meʻa pē ki fonua siʻi ʻoku tau nofo ai. Ko e meʻa ʻoku tau vivili ki ai, ke pukepuke he ko ʻetau ʻamanaki tuʻu he maʻu e paʻanga pe ko hato tuʻunga he siasi, ko hato tuʻunga he fonua, ngaahi meʻa pehē. Ka mou ʻilo ko e ngaahi meʻa kātoa ko ē ʻosi kātoa pē ia. Ko e ʻamanaki ko eni ʻoku kamata ʻe ʻIsikeli mo ʻene kau pōpula, ko e ʻamanaki ʻo e fakatupu foʻou. Manatu ko ʻetau talanoa ko ē ki hēvani, moʻoni ʻaupito pē ia. Ko hotau ʻapi ki ʻao ia. Ko hotau ʻapi ia ki he ʻEiki. Tau nofo eni hotau ʻapi ki tuʻa ni, talanoa ki ai ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 5. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe holoki hotau ʻapi ki tuʻa ni kae ʻai hotau ʻapi ki ʻao ki he ʻEiki. Pea te tau tuku folau ai, talanoa ʻa Paula ko ē Filipai vahe 1 ʻo nonofo ai mo e ʻEiki. Sio, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEpalahame ai, ʻoku ʻi ai ʻa Mōsese ai, ʻIlaisiā mo e kau ʻaposetolo mo kinautolu. ʻOku ʻi ai e fonua, ʻalu ʻa Sīsū Kalaisi ʻo teu. Pea te ne toe haʻu ʻave tautolu ki ai, ka ko eni. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe haʻu e fonua ko ē, ko e kolo tapu ia ʻoku tau ʻave tautolu ʻo nofo ai. ʻE ʻomi leva e kolo tapu ko ē, hoko ko e kolo ia ʻo e fakatupu foʻou. He ʻe fakafoʻou e meʻa kotoa, meʻa ʻoku ou faʻa lea ai ke, ʻoku ou ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ai e kau politiki, ʻetau kakai, kau taki ʻo kole ke fai e meʻa ko eni climate change. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai haʻanau paʻanga ʻe maʻu ai. Mahalo pē naʻa nau pehē ke nau lea ʻaki e lea ko ē ʻoku lea ʻa māmani. He ko ʻetau kiʻi fonua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ʻi he ʻātakai. Taʻu eni ʻe fiha e talamai hake tahi, ʻoku ʻikai pē hake ha tahi. ʻOku kei tuʻu ai pē ʻa Pōpua mo Pātangata mo e ngaahi feituʻu, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha tahi ʻe hake mai kiate kitautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau hohaʻa ki he ngaahi meʻa ʻoku hohaʻa ki ai ʻa māmani, meʻa ko e sanga ʻe he ʻOtua fokotuʻutuʻu ʻa natula, ʻoku ʻi ai e seakale ʻo natula. Tau mānava kitautolu e carbon dioxide, hanga ʻe he ʻakau ia puke carbon dioxide, moʻui ai nautolu ia, tukuange mai nautolu e ʻosikena, moʻui ai tautolu. So, ko e sanga ʻe he ʻOtua fokotuʻu e seakale ʻo natula ke hanga pē natula, tauhi pē ʻa natula. Ko e meʻa ʻoku ʻamanaki ki ai, ko e ʻamanaki foʻou ko ē ʻo e fakaʻosi taʻu ko ē ʻa ʻIsikeli, ko e ʻamanaki ki he fakatupu foʻou. ʻA ia ko e ʻamanaki ki he ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fai e fakamaau, te tau lave ki ai ʻanai ange. Fakafoʻou e meʻa kotoa pē pea ʻomi leva e fuʻu kolo ko ē te tau ʻalu ki ai heʻetau pekia. ʻA kitautolu tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fō hotau kofu, fakahinohino taʻataʻa ʻo e ʻEiki. ʻOmi leva e fuʻu kolo ko ia ke hoko ko e kolo ia ʻo e fakatupu foʻou. Ko e meʻa hono nima, fakaʻosi taʻu hono nima, ko e pō hono lavakiʻi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kita ʻilo tautolu pē ko e hā e pō ko ē ka tau ʻilo, ko e pō hono lavakiʻi ʻo Sīsū Kalaisi naʻe kamata foʻou naʻe hoko ai. Fanongo lau ʻa e 1 Kolinitō vahe 11, veesi 23 ki he 6. Naʻa ku maʻu ʻe au mei he ʻEiki ʻa ia ne u tuku atu ʻo pehē, ko e ʻEiki ko Sīsū, he pō ko ia naʻe fai hono lavakiʻi, naʻa ne toʻo ha mā, pea hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki ʻo ne meʻa, ko hoʻoku eni sino ʻa ia ʻoku maʻamoutolu, mou fai pehē moʻoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu, hili e ʻohomohe, ʻo ne meʻa, ko e ipu ni, ko e fuakava foʻou ia, ʻoku ou fai ʻaki hoku toto, ʻilonga haʻamou inu ia, fai pehē moʻoku fakamanatu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ui e pō ko ē hono lavakiʻi ʻo Sīsū, ko e pō ʻo e fakaʻosi angahala. Ko e fakaʻosi ʻo e angahala. Ko e pehē ʻe Paula, pō ko ē hono lavakiʻi naʻa ne toʻo ha mā. Manatuʻi ko e kamata foʻou ko eni. Ko e kamata foʻou ia ʻoku ʻikai ke nau kei sio fakafoki ki he Pāsova ko ē, ʻa ia ko ē naʻe fai ʻi ʻIsipite, ka te nau sio maʻu eni ki he kolosi. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e Pāsova ʻi he maama ʻo ʻene pekia. Ko hono sino, pea ke tutuki ia ki he kolosi. ʻOku ne foaki ia maʻatautolu. Mou fai pehē, ʻa ia ko e Sīsū, ke tuku ʻetau moʻui ke mole. Meʻa pē ko ē naʻa ne talamai ko ē, kapau ʻoku ke fie muimui kiate au, toʻo e kolosi. Fua he ʻaho kotoa pē. Tuku hoʻo moʻui ke mole. Pea ko ʻene toki maʻu ia. He kapau te ke tuli hoʻo moʻui, ʻe ʻikai te ke maʻu ia ʻe koe. Nautolu ko ē ʻoku tuku ʻenau moʻui ke mole, ko ʻenau maʻu ia. Ko e hā hano ʻaonga ki he tangata? Hā hano ʻaonga kiate koe ke ke tuli ke maʻu ʻa māmani kotoa mo hono ngaahi langilangi, mo hono paʻanga, mo hono koloa, mo hono fakaʻapaʻapaʻia? Mole hoʻo laumālie. Fakaʻapaʻapaʻi koe e kakai, ʻoku ʻikai ke ke toe lea koe ki he ngaahi, ʻa ko e malanga ʻa e kakai fefine mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ou fakaʻamu pē moutolu ko eni kau fefine ko eni ʻoku ʻatu hoʻomou malanga fakaʻosi, mou fakafoki. Taimi faifekau ʻoku ʻikai ke malanga kakai fefine ia. Ka mou falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ē te ne fakamoʻui kitautolu. Sio, ko e lavakiʻi ko ē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fakaʻosi e angahala, ko e angahala, ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e angahala ia. ʻOku pehē ʻoku tala ʻe he kakai ʻoku ou fie poto mo e hā fua, ka ko e meʻa ʻoku ou fakamatala atu kia moutolu. Ko e talanoa ia ʻa Paula ʻuluaki Tīmote, vahe 2 veesi 11 ki he 15, lau pē koe. ʻOku tuʻu pē ai, ʻoku ʻikai ke tuku ki he kakai fefine ʻa e fai akonaki. Meʻa ē mātuʻa tangata ʻo e siasi. Naʻe fononga pē mai pē ʻetau siasi, ʻo aʻu mai ki he 1988, pea tau kamata ai e malanga ʻa e kakai fefine mo e faifekau, pea tau hē ai ko eni. Ka te ke lau pē koe ia fakafoʻituitui ʻo fakafoki. ʻA hoko pē koe ke fakaʻosi ʻe koe hoʻo angahala. Ke fakaʻilongaʻi he fakaʻosi taʻu ko eni. ʻAlu ʻave ha tohi ki he faifekau pea talaange ki ai kātaki. Ke u fakafoki atu hoku lakanga malanga, ke fakaʻave ki he kuata, talaange ʻoku ʻikai ke u toe malanga au koeʻuhi he ʻoku ou fakaʻamu au ke fakaʻosi ʻeku angahala. ʻOku ʻikai ke u toe fakaʻamu au ke u angahala ki he ʻEiki. Ko e pehē ko e foʻi ngāue lelei ʻoku ke fai, ka ʻoku ke angahala ki he ʻEiki ʻo fai. Ka ko e sio ki he meʻa fai ʻe he ʻEiki, tuku ʻene moʻui ke mole, lilingi hono taʻataʻa, koeʻuhi ko kitautolu. Ko e pō hono lavakiʻi, ko e pō e kamata foʻou, ko e pō ia fakaʻosi taʻu, fakaʻosi ʻa e angahala. ʻOku ou fakalea maʻu pē, lava e ʻaukai ia, mo e ngaahi meʻa maumau taimi ko ia. Ka ʻikai te ke lava ʻe koe ke fakaʻosi hoʻo angahala. Meʻa mahuʻinga ia kiate koe ke tuku. ʻOku ʻikai ke ʻaonga hoʻo angahala, ʻaukai ʻaho 21, mo e ʻaukai Taniela, ʻaukai ʻEseta mo e hā fua. Ka ʻoku nofo pē ʻuli mo e, ke ʻalu koe ʻo malanga, sio? Ke ʻalu koe finemotuʻa ʻo malanga, ke pehē koe tokua ko e meʻa, tokua ko e meʻa pē ʻa e siasi mo e hā fua. Sio, ke talangataʻa, ke fakaʻosi e angahala. Hoʻo moʻui he ko e ʻuhinga ia ʻo e pō hono lavakiʻi, fakaʻosi ai e taʻu ʻo e angahala, ka tau kamata e taʻu ʻo e māʻoniʻoni heʻetau ngaahi moʻui. Ko e ʻaho fakamaau fakaʻosi, ko e ʻaho fakamaau, ko e ʻaho fakaʻosi taʻu fakaʻosi, ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai. Ko e ʻaho fakamaau, ko ʻetau pehē ko e ʻaho fakaʻosi mala ia. Fanongo ki he, ko e lau eni ʻa Fakahā vahe 20, 10 mo e 11. Pea ko e tēvolo naʻe kākaaʻi kinautolu naʻe lī ia ki he ano afi mo e sulifa, ʻa ia ʻoku ʻi ai foki e manu fekai, palōfita loi, pea ʻe fakamamahiʻi kinautolu he ʻaho mo e pō lauikuonga pea taʻengata. Pea u vakai ha fuʻu taloni hinehina, pea mo ia naʻe ʻafio ai, ʻa ia naʻe hola mei hono fofonga ʻa māmani mo e langi, pea naʻe ʻikai ʻilo hanau potu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e sio ki he, ko e ʻaho ē ko hono lī ʻo e tēvolo ki he afi, ʻaho ia hoko mai ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho fakaʻosi taʻu, ko e fakaʻosi ia e mala mei māmani. Mala kotoa pē naʻe hū mai ki māmani, naʻe haʻu ia mo Sētane he kamataʻanga. Ko hono lī ko ē ʻa Sētane ki he ano afi, ʻosi ia e mala. Pea ʻe lī kātoa mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Kāinga, ko e hā hono ʻaonga? Meʻa ʻoku ou fakalea maʻu pē ki ai. Hoʻo muimui au ki he tukufakaholo fakasiasi pē ia, ʻoku malanga kakai fefine, mo e ʻai kahoa kula, mo e hā. Ka ʻikai te ke nofo ki he folofola, ko e ʻai e ʻufiʻufi he ʻulu ʻo e kakai fefine. Ko e malanga, ko e meʻa ia ʻa e mātuʻa tangata. Hoʻo muimui koe ki he kau taki ʻo e siasi ʻoku ke tui he kau fakasōtoma, poupou, nofo he siasi fakasōtoma. Ko e mala, ʻe lī fakataha mo e tēvolo ki he ano afi. Ko au ʻoku ou ilifia ʻaupito ki ai. ʻOku ou pau ko e, ko hono ʻuhinga ʻoku ou ilifia ange au ki he ʻOtua, ʻoku ou ilifia ki ha tangata. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou lea atu ai kiate kimoutolu. Mou fanongo, hoko muʻa e ʻaho fakaʻosi taʻu ko eni ko e ʻaho fakafoʻou hoʻo moʻui. Ke ʻilo pē koe e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke liliu ʻi hoʻo moʻui. Kole ki he ʻOtua ke hoko muʻa e ʻaho fakaʻosi taʻu ko eni ko e ʻaho fakaʻosi mala. Sio, ke fakangata e mala. Ko e ʻaho fakaʻosi angahala. Fakangata e angahala. Ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e taʻeʻamanaki. Fakangata e taʻeʻamanaki, ka haʻu ʻetau ʻamanaki foʻou. Ko e ʻaho fakaʻosi ʻo e toafa, koeʻuhi ko ʻetau kamata kai mei he taʻu e fonua, ko ʻetau fakapapauʻi ʻo tautolu e fonua kuo ʻave ʻe Kalaisi ʻetau ngaahi angahala. Ko e ʻaho fakaʻosi pōpula ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni, ngaahi ʻū meʻa ʻoku fakapōpulaʻi kitautolu, ko e ʻaho fakaʻosi e houhau. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Hoko mai e ʻaho fakaʻosi taʻu ko eni, ko e ʻaho fakaʻosi ia e taʻu motuʻa ʻo ʻemau moʻui, kae kamata ʻiate kimautolu ha ngaahi meʻa foʻou. Tokoni mai ʻEiki, tokoni ki homau fonua, e Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou, ʻEiki Palēmia foʻou mo ʻene Kapineti teuaki, kau taki e fonua, mo e houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. ʻEiki, tokoni mai ke ʻi ai muʻa ha fakaʻosi ʻo e angahala, fakaʻosi e taʻeʻamanaki, fakaʻosi e mala mei heʻemau moʻui, kae kamata foʻou ʻemau moʻui. Fakataha mo e taʻu foʻou, mau kamata mo e ʻAfiona, ʻo ʻai ke mate ʻemau ngaahi holi kovi kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻAi, talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he fakaʻosi taʻu ko eni. Pea tauange ke mou maʻu ha pō fakaʻosi taʻu lelei mo fakamonūʻia, pea tauange ke tau laka ki he taʻu foʻou, ko e taʻu foʻou ʻoku mohu monūʻia. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.